Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! ТӀебиатдин къанун тирвал вахт виликди физва. Гьар са вахтуниз вичин кьетӀенвилер, хасвилерни авайди. Ина райондани эхиримжи вахтара социальный, экономикадин рекьера виликди финин йигин тир камар къачузва. Гьа са вахтунда гьялиз тахьанвай месэлаярни районда амачиз туш. Мисал яз лугьуз жеда хьи, чи райондин агьалийри гьам райондин руководстводиз, гьам республикадин идарайриз арза-ферза ийизвай хьтин мукьвал-мукьвал хуьрера эквер хкахьзава лугьуз. Къе чун атанва райондин электросетрин идарадиз. Гьана кьилин инженер Марат Шамхаловахъ галаз чун са шумуд хуьруьз фенва, иллаки агьалийрин патай арзаяр жезва. Исятда чун алазва Агъа СтӀалрин Къазмайрин хуьруьн кьилихъ. Чаз аквазва хьи, инал махсус бригадади и экверин линиядал са ихьтин тӀани кӀвалахар кьиле тухузва. И кӀвалахар, вуч кӀвалахар тухузвайди чаз инал лугьуда кьилин инженер и идарадин Марат Шамхалова. Марат Нажмудинович, чаз аквазва хьи, инал махсус бригадади кӀвалахзава. Гьабуру вуч кӀвалахар я тамамарзавайди? Дугъриданни, ана исятда чна исятда ийизвай кӀвалахар я и 18 лагьай йисуз по программе надёжности электросетевого хозяйства Дагестана программа авай тир, гьабуру чаз авунвай тир и третий фидер линия. Полностью заменять авунвай тир дерево, пара железобетонный, почти 15 километр линия. Лап хъсан хьанва, вири нормальный хьанвай тир. Единственный вопрос, видимо, са некачественный изолятор гьатнава. Вроде сертификатарни ава, вири авай тир, получается, что часто чи изолятор стройда акъатзава линиядин. Гьавиляй чунни жихризва, халкьдин жихризва, эхир чна программа, значит, осенне-зимний период программа кьабулнавайди я Дагъустандани, амма аваз гьамиша авайди я в конце года, вири объектриз, вири адаз. Но тем не менее, цӀинин на 21, на 22 год, 20-21 год кьабулнавай программа по АЗП, гьаник чна эхир кутуна и линиядин, амма почти 800 штук изоляторар дегишарна. Чаз абур дегишарун патал даже куьмекчияр дугу атанва, Карачаево-Черкесиядай кьве бригада, инал квез аквазва кӀвалахзавайбур гьабур я. Вот, гьабур чаз и жемятдикайни, чи в основном совхоздин, кьве совхоздин жемятдик хкведа са кьвед-пуд, кьуд къене чаз жезмай кьван гьаваяр андахьи, амиди куьтягьиз кӀан чаз. Чаз просто багъишламиз кӀанзава гьабурузни, чаз вани абур хьана абуруз. Гьа, линия эцигдални хьайиди ихьтин неприятностар абур, рахунар абур. Ну, гилани чарасуз кӀвалахар я, тахьайтӀа кьве къалай са кӀус изолятор хкьинва, жана квез гила къалурни чаз, хкьизвай изолятор, авазва чаз къалурна кӀватӀна чна ийизвайди я, абур рекламациярни ганвайди заводриз. Ну, гила гьавиляй чна гьа программадик кутуна, короче, и линия чна, ну, за лагьайвал, 800 штук изолятор дегишарзава. Кроме того, по программе АЗП, осенне-зимний период, чна и чи районда, значит, кутунва гьаник почти 72 штуки трансформаторар, которые чна дегишарзава автоматар, ахпа, ну, проходной изоляторар и так далее, так далее. Ну, возможно, кӀвалахар по оборудованию полностью дегишарзава почти 72 штук трансформаторрин. Ахпа абурукай 10 цӀийи КТП-яр дегишарзава, кьуд трансформатор чаз дегишар хъийида, почти пуд трансформатор чна дегишарна по повышению мощности. МицӀи мощностар авай тир, абур повышать по этой программе. 53 штуки, 53 штук чаз железобетонный опораяр дегишарзава чна, хтанва чна по этой программе. Чна исятда, ну, фейила, в основном и кутанрин патара, мизан гзаф арза-ферзе авай тир, Гьаламишидин, Новомакат халкьдиз, четвёртый фидер советский, чаз гзаф ям ийизвай тир. Хъсанзавай чир гьа линияни кутанрин, ата пата кутан муфиза. Гьанани почти 18 опора дегишарзава, и Аламишидин хуьруьн къене дегишар хъийиз чна са иридни ругудни по центру кутӀунвай опораяр ава. Ахпа гьахьтин кӀвалахар ийизва чна, значит, ани чи сетдин бригадади кӀвалахзава. Ахпа, ну вот, гзаф куьмекар гузва чазни, и Дагъустандин программади гьа кутуна, в общем, за Дагестан, как говорится, взялись за электроэнергию, чаз ис 30, 30, 40 йисарал чаз са линияни са аркана, са ремонт, са хийир туькӀуьрзавай ихьтин возможностар гайи туш чаз. Чна, валлагь, чна Чи хуьрер чӀехи жезва, адахъ галаз цӀийи микрорайонар арадал къвезва вири хуьрера. Гьа хуьрера Экверин линияр тухун, трансформаторар эцигун, им куь идарадин везифа яни, тахьайтӀа маса идаравани я республикадин? Ам хъсан суал я куьне ганвайди. А вопрос постоянно, гьамиша къвезвай суал я, халкьаргани, местный администрациядгани, райондин администрациядгани. Фактически по закону, гьам за са шумудра лугьун авурди я, любой, допустим, населённый пунктдиз чилер пайдай вахтунда, ну, халкьдиз ма, по строительству жилых домов, аниз разбивка ийидалди, значит, линия тухвана кӀанзава, ядни тухвана кӀанзава, газ аваз хьайитӀа газни тухвана кӀанзава, ахпа пайна кӀанзавай тир чилер. Им чна са чин туш, вири по всей России хьанвай ахпа. Чна ганва чилер, ахпа халкьди чпи-чпи сада вуч тухвана, кӀвалер эцигзава, ахпа кӀвалер эцигзава. Естественно, алай мощность трансформатордин бес тушир, линияр авач, чпи чпи самопалар ава, гьахьтинбур за. Гьабурун гзаф чаз гузвайди кьецӀ, ма, вун патал, хкатзава линия. Вот это повреждение гьана физ хкатзава, гьахьтин гзафбур ава. Чун абур не рассчитано сечение провода, не рассчитана мощность трансформатора. Гьавиляй гьар вичи-вичи тухузвайбур я, гьабурулай гзаф гьакӀ четин обслуживать чаз четин я гьахьтин вахтара. Гьавиляй гьабур, фактически, гьа халкьдиз кӀвалер, абур чилер пайдайла, там надо было по закону тухвана кӀанзава линияр, газ, там яд, хъвадай яд, муькуь яд, вири тухвана, ахпа пайна кӀанзавай тир чилер. Ну, гила гьикӀ кӀвале, чи по фактам хьанва. Ну, гила халкьдин жезвач кӀвал, югъ чилни гайи вахтунда бес, гьадан вучрай бес, 21 лагьай йисуз гила эквер тухвана, адаз экв тагана жезвач, чунани арабир мерлери кьалзач кера. Ну, четин жезва. Ну, будем надеяться, что хьанлай ихьтин программаяр кьабул хьана, авазва чаз программа реконструкцияр ава, расширение ава, авазва чаз программа на перевод насипар ава, чи вири хуьре советра кхьенвайди программа чаз по замене голого провода насип, там как изолированный провод же несущий провод. Гьадан лап тӀимиларда чаз, амма и надёжно артух жеда чаз, и аварийность тӀимил жеда. Вири пагьана авазва даже замена, установка новых трансформаторных пунктов. Ана программаяр авазва чаз. Вот хьана, за чиз, наверное, гьабур кьиле фидай хьтин хьанлай кьулухъ. Куьне ихьтин ремонтрин кӀвалахар тухудайла, хуьрерин агьалияр хабардар ийизвани эквер хкадарзавайди? Значит, ихьтин са программа, программа туш ама, чун обязан я халкьдиз, ну, гьар са касдиз ваъ, чун ада авазва договор, исятда чаз мадни регьят хьана, чна икьван гагьда гузвай тир местный телевидениедиз. Значит, на флан чкадал чна ремонтный кӀвалахар ийизва, значит, флан вахтунда, флан вахтунда эквер жедач лагьана. Ахпа маса кас чаз халкьдиз исятда там авай туш, гьар са касдиз. А исятда и дежурный диспетчерский служба хьайидалай ана, и администрацияда, природный администрация. А чна гьаниз гузва данныяр. За сутки вперёд мы им сообщают, если плановый кӀвалахар ятӀа. Вот, мусала мусал жезвач лагьана, ахпа, а кьвед, ну, аварийный кӀвалах хьайитӀа, чна уже конкретно уточнить хьана, гьикӀ хьана, вуч хьана, да, зенгер ийизвайбурни жеда муькуьда, чна аварийный кӀвалах сообщать сад гьабурузни. А гьабуру, в свою очередь, абуру сообщатьзава, они обязаны сделать это главам администрации, сельским администрациям, ну, естественно, главе районной администрации. Вот. А сельский администрация, ну, гьар са касди чигал сообщать жедач, я за чиз, наверное, главадиз гана жедач гьар са кас зенгер ийиз. Гьавиляй чна гьа кӀвалах тахьун патал, авун патал чаз аваз гьахьтин программа. Программа лагьайла, мы сообщаем, халкьдиз гьакӀ сообщать, маса кас чагай халкьдиз сообщать жезвай туш. Зи рикӀел алама, шаз атана и чи райондиз Вологдадай яни хьи махсус бригада атайди я, гьабуру хуьрера къекъвез и столбаяр хизабиз ва чна куна номерар ийиз. Яни чугъабур дакьурвал инсанар, и экверин линияр абур вири дегишарна кӀанзава районда. Гьа месэла гьикӀ я? Гьа, гьам как раз таки за лагьай месэла ина, 18 лагьай йисуз атайди абур, гьабуру аудит, Вологдаэнергодай атайди абур, действительно, гьабуру сифте аудит тухвана 18 годуз. А квез акура гьисабна гьар са столба вуч кӀанзава, гьабур вири авуна, гьа, на основании этой программы авуна абур сятна авуна. Гьам шаз ахпа вилик, шаз, по-моему, 19-20 годуз хьайиди я, амма гьа и линия дегишарзавай, чаз, который сейчас чна изолятор дегишар, гьа линия как раз хьана, ну, почему-то ана мад авай тир по 25-й год. Там около миллиард рублей по району надо было сумманы. Ну, а почему-то ам акъваз хьана, гьа и са линия авуна акъваз хьана вучиз ятӀа, ахпа ам, может быть, из-за этой пандемии, яни вуч хьана чидач. Ну, пока это акъваз хьана, ну, гила акъатна программа ОЗП. Гьа, гьаник кутуна чна гьа программадик, АтӀа программайрик квай объектар чна гьа и программадик кутунва, гьа исятда чун алахъна гьа программадал ийиз. Гьам чна куьтягьна кӀанзава по 30 ноября и кӀвалахар. Марат Нажмудинович, исятда хуьрера жезва мукни сим-кьатӀ хьайи ихьтин чкаяр жезва, дуьшуьшар жезва. Йифиз кьатӀ жезва, гьяд юкъуз кьатӀ жезва. Квез хабар авурла, куьн ина фида, гьахьтин махсус бригада авани, гьа, хьайи чӀуру кӀвалах туькӀуьр хъувун кӀвалах куьне тешкилнава? Бригада чаз авазва, махсус бригада ава, аварийно-выездная бригада авазва чаз, но ана ихьтин система качественный кьван, гьаман и программадихъ ам хьана, галкӀана, обычно абур пуд кас авай тир, ну, водительни монтёр, круглосуточно. Ахпа, ну, вопрос, чна уже, за даже ана лугьун хуьре администрациядалди совещаниедал, Нариман Шамсудиновичаз. Вот чаз и почему-то 16 сят гузвайди. Круглосуточно авай тир икьван гагь, гила сятер тӀимиларнава, гила гьабур сятдин 16 сятина акъвазна хъфизва. Ну, гьакӀ ятӀани, чна эвер хъувуна, зенг гуна, йифиз экъечӀна хьиз, ийиз, ну, чӀехи линияр хкатайла. Ну, гила няниз ятӀа сят 10 лагьай, 11 лагьай кьулухъ мичӀи хьиз, ам хкатна по низкой линии, амма, во-первых, къекъуьн тавуна масла кутадай ихтияр авач чаз. Ам къекъвена кӀанзава линия, ам акъвазва чаз, четин жеда йифиз къекъвез. А так, в основном, ихьтин чӀехи линияр хкатай вахтунда авазва чаз, фена кутадай, амма ийизва, ну, амма, кроме того, исятда мад в связи с, связан с этой программой ОЗП, са бригада гьа пудакай, абур переводна исятда куьмек гун патал и ибур, чибур, чна и чӀехи тӀалимур. Гила абур по 30 число куьтягь хьайи вахтунда, ноября чна куьтягьна кӀанзавайди, ахпа абур хъфин хъийиз чпи аниз, абур жеда сят 10-дал, 11-дал жеда сменада. Ифен. Ну, ахпа абур уже герек хьайитӀа, эверна хкиз хъжеда чавай. Марат Нажмудинович, къе-пака кӀуьдни алукьзава. Куь электросетрин идара хъуьтӀуьн сезон вахтунда кӀвалахуниз гьазур яни, гьикӀ я? Ну, и программа, инал за квез лагьайвал, зимний период, вири идара гьазур хьана кӀанзавайди. Естественно, чун гьазур я. Чаз дополнительный са вазифани гана цӀи. Ахпа дополнительный материаларни чаз хтана исятда йисариз килиг тавурвал. Чна чахъ авай, ни хел атӀана, ни ийизвай кӀвалахар ибур вири, гьабур язва хъуьтӀуьз гьазурвилер чи. И кӀвалахар вири ийизвай чна хъуьтӀуьз гьазурвилер. Тем более, цӀи кьуьдни гиз кӀеви жеда лагьана винер авачидач. Ну, мы готовы. Энергетикар гьазур я. Марат Нажмудинович, чаз чизва хьи, куь идаради кӀвалахзавайди, чаз куь пешекарар хуьрериз къвезва, аквазвайди я, куьн алахънавайди я. Ну, гзаф инсанри фикирзава хьи, эквер хкахьзава, кӀвалахзавач лагьанбур, гьакъикъатдин гъавурда авачир инсанар я, гьабурни чаз гъавурда кьуна кӀанда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чи суьгьбетдиз хъийиз суалдиз жавабар гуна квез чухсагъул, квехъ куь кӀвалахда агалкьунар хьун чи мурад я. Сагъ хьуй, чухсагъул квезни, мад са сеферда багъишламиша лугьузва халкьдиз, чна ийизвай ихьтин, мама, чаз кӀанз ийизвай кӀвалахар туш, абур линияр действительно миски хьанва, линиярни хъийиз алахъна чун са вуч ятӀани ийиз, ну, природа есть природа, чаз ахтахъ къачунмишда чага. Сагъ хьуй, чухсагъул. Чухсагъул. Чухсагъул.